Dada nwng bo tabuk, ang tang recording ya sir. Dada nwng bo tabuk test khaijakha. Hingkhe test khaijak tini kunu mungsa swk lukurok da man, bon tei kunu da. Abo ba thampui warmaswk, kasing warmaswk kisingsa chingsa to wngono. Haiphano abono kotor khe uansukyawi chini borok muisu chwng hwnwi achai phaiwi. Chwng tabukni o jorao jemon smartphone twima hai, smartphone twi kheno sak baithang bo smart wngnani, siyan wngnani chaitok baidi. Tamni hwnbale tabukni o jora hamya jorao jeswk jora twi haphangni sep sop nawi je borok free testing, aboni yagulo free chini vaccine rwnani je sep central eba hasteni haphang rwi tongo, abono jotono nalaijabaidi. Free testing khlaiwi tongo, free testing khaidi, khaikha hwnkhe norok sak baithang saimanai. Obo norok positive de, negative de, tongmung norok positive wngkhe ba sak baithangno home isolation o tonwi mano, tondi. Hwnkhe nini sak baithang jemon nongni kaham wngnai, nini gana ginini, nini kaham, nini lukurokni, nini nok nukhungni borokni bagwi bo kaham wngnai, nini gana ginini je baya dolrok tongo, bongni bagwi bo kaham wngnai. Ar tongmung nwng positive hwnkhe to kokni kwrwi, tobo chini je precautions rok tongo, jemon hand sanitizer khainarok, sak baithangno lukuni khorokni bisingo 6 feet ni approximate chali tongna nangmarok, then always wear mask, nangkhe, mankhe two wear, two layer ni mane mask wear khainani, aborok je nangkukmani sepsaprok, khaitairok khaina nangnai tabukno jorao. Tamni hwnba be smart, tongkhe se tei khoroksano nwng banchiri manai. Kaisa swngmung khe baksa baksa lukurok hospital thangwi jodi check khaijak positive manjaknai sini check khalai rwkya wng tong kirijagwi. Borok jodi check khaiya nogono tongwi tong hwnkhe jodi positive wngwi bongni bagwi bwswk jora tei khoti wngwi man? Khoti ko abono deramung to ah jagano phainai, komung bo positive jodi wngwi tong hwnkhe sak baithang kulum kisa kisa ba kongrai ba kuchuk kisa kisa tongnai, abono bo deny khaikha hwnkhe, mane abono jodi bo ekdom mane chikon sakhe nukha hwnkhe tomung bo jodi positive tong hwnkhe to bini bo kaisa positive wngma bai bini nok nukhungni tei baki lukurok tei tongnai lukurok bo positive wngwi thanai. Abono bo bini deramung bini ba bini nukhungni teibo kotor deramung phainai. Nwng to tabuk oro check khlaijak Kherengbar CHC o. Bahai feel khlai, kunu dukhurok da man check khlaijakmani? Joto koktwma thumnai belai kheno hambai. Koktwma thumnai chwng tini Khumulwng Kherengbar sak hamnago chwng joto chini kokborok koktwma thumnairokno corona ni vaccine chwng nanani phaikha. Haiphano hwnkhe tabuk tei bo chwng oro kirinani mungsa kwrwi, hwnkhe tamni hwnkhe corona test khaikhe oro besirbak chini kami amchaini bwkhai sak hamnai thang chini kami borok rok bo tongo hinwi chwng khnao. Hwnkhe abo je corona vaccine abo mungsa hamya ya, abo chini borokni bagwino kaham. Hwnkhe ang bagwino ang kaisa khoroksa koktwma thumnai wngwi norok thani kok kwchangma muchungo. Tabuk norok tabuk nugwi mankha na ano je bukung twi tei kaisa chikonsa manwi abo mungsa wngya, abo kaham no, abo chini sak kahamni bagwino borok khlai tongo. Haini bagwino ang chini Tiprasa rokno kok kwchangma jotono o corona ni vaccine nanani bagwi. Nwng khe sak hamya wngwi de nana haino test khaijago na kuno kulum kwcham hai rok wngwi da? Mane baksa khe hwnkhe sak hamya rok hwnkhe lum khe sak kulum kwcham kok hwnkhe na sak hwnkhe abo mungsa abo phano test khaijak mano, abo mungsa wngya abo bai. Ang bagwi jotono test khaijakna bagwi ang koio. Belai no kaham omo, tang hinkhe vaccine chini safety ni bagwi se, joto rijak ya rok, joto rijak phaidi ta kiridi, kuno side effect kwrwi bas, kisa normal fever wngnai omo to chwng wngwi tongo 2-3 days rokni bagwi wngnai, aboni pore hamwi thangnai, ta kiri baidi jotono rijak baidi. Tei nwng dolongo tamo sanai? Jotono ang sanani muchungo chini rwchapmung haparni, chini tamnai, mwsanai, jotono ang kok kwcharnani muchungo vaccine rijak baidi je rijak ya tongnai rok. Ang tini rijak kha, I hope second time bo datino manano rijaknani, amsukno. Thank you. Sare. Khulumkha, chwng tini All Tripura Kokborok Media Forum tei artist rok phairokma satham nogo vaccine rwjakmani. Jotoni bwkhao kaisa kirima tongo, vaccine rwjak khe lumnai ba kulum kwchangnai ba kebo phano kirijagwi sajagwi vaccine rwjakya. Ta ang to always no sao vaccine rwmani kunu kirithai kwrwi. Tini sep mankha. Norok bo rwjak di, vaccine rwmani belai no kaham, kirithai kunu kok kwrwi, already norok nukna ang rikha, norok bo rijak di, ta kiri di, tei jotono dakti dakti khai rwjak di, because vaccine no kaisa lama o corona ni bai chwng fight khlainai ba, jotono hambai.